Hello, sopite ho, nabonchauvin nikho pha kahin bol kit uvin. Tuni nikho Pathen in damna eipeh jeh uvin, Pathen loupina kahin pe masapen in. Tunia video vlog hin sem diu chu ipi ham itile, tuni nikho hi, class 10 kana sim laiya camping kana umnau, Saint John, ka school kaina mun camping kana um laiya, hiche mun chu tuni nikho hi, tukum a um ho camping a ka junior ho um ho, kei le ka loi ho, keiho batch ho in, 2023 le 24 ho batch in, kaga vil got u hin, kaga visit got u hin, ipi kahin chohpeh uva, ahilouleh iti kahung kimanchah uva, ahilouleh, ipi ipi kabol khom uvam, ahilouleh iti kahung kimanchah uvam ti hi, tunia hi, video chomcha cha hijongle, lah thei dan dan a, bol thei kham kham a kahin bol kit ding ahin, hiche chu, keiman jong memories ti dan diuva chu kahin sem got ahin, chule kachena ho hi amang lou dinga, chomcha cha hijongle hiche ka content a hi kahin koi kit ding ahin. Chutoh kilhon a chu video ho hi, nom maithei, nomlou maithei, ipi hijongle thanom tah le kipah tah a ve dingin khat le khat kahin tem uvin na. Hiche chu neocha kaga seinom hin tin. Tunia kache lo got nau hi ipi ham tia ahile, school ngailut vetsahna jong ahin, chule keiho kikah a jong, kingailut vetsahna jong ahin, chule, hitia thil, unity na, unity pa hi kapuhdoh nom jeh uva chu, school ngailutna jong hi keiho le keiho kikah kingailut kisemna jong hi, aban le loi le pai ho toh jong school chom chom a hi akikai phat na hi class 11 kahin sim u le, hitia chu kisuhkhomna kit na, togom a chu, kahin bol diu hin tin kaloi ho jong mu nom um thei lheh jeng tan, lunghel jong um tan na. Tua hi kaloinu, kanaonu, Hoikim toh, chi active a hi, keiho active a hi, lai hi, ngaloi a hi kaum han ahin, ngaloi a hi kaloi ho khat kanga han, hiche, kaloipa chu ahung hung a le kache khom diu ban le, amun langa hita chu kahung kisuhkhom diu ahitai ti chu kahin seinom hin tin, tuin aban ban in ive pan tau tale. Tua hi Mumun ahung tan, chule langa hi loipa Jojoi. Jojoi ahin juiyin, chule nunga hon ahin jui kit uvin. Tin ahung uvin, ahung kitol phei uvin. Apot kigo uvin, ahivangin apot thei dih pouvin. Ajeh chu thim thim in. Gollhang bro, bro Sasang hi ama hi. Na Sang. Bro Sasang hi ama hi. Volleyball jong thim a thim hi. Het diu khat chu na. Multi talented. Chulai hi Daniel, footballer pa hi ama hi. Coming up footballer. Kuki footballer hi. Kineppi um tah footballer hung soh ding bou na. Sunum tahtah, gollhang melhoi tahtah ho hi mo hi na. Lang hi thim jep in, lang hi thim jep in kimu thei be pon na. Hijongle anom in, kisuhkhom anom in. Tuna hi ahung thei lou ding ho jong vlog bia kijaosah lou le na mun. Nati lou ha. Ahung lou ding ho hi vlog bia jao lou le kilungdam lou ding. Laiya Beben ahin. Chule Heminlun ahin, chule che Malsom, che brother Lunkhanpi. Ama hi fu a fu hi, tua hi ve leu chun fu that kit. Tunia hi hung lou ding hijong leu na mo hi. Lim bia jaosah u tin. Nge le na. Tua hi mun kalhung tauve. Tua hi mun kalhung tauvin. Compound ho ani hi uvin na. Nunga gollhang hon apal thei thei jing uvin. Chungna hung ga ve leu chun. Camping um lai geldoh um e. Ang kap di so. Neymar hi, Neymar. Hey, speak in English. This is Sama. Yeah, let's use English now. Please remind again. Hey. This is what we are buying for today. Okay, guys. This is egg and this is some fruit. And this is Coca-Cola, and these are all cake. This is for the campers, and this is also Coke, and this is for drinking, no? This is, I don't know the name, but I think it is Dispo, yeah. Dispo. This is what we are buying. This is all because of our mates, okay? Special thanks to our mate once again. And this is our school. This is our school, okay? Tua hi, amun kalhung tauvin, tua hi kaloipa toh, tunia thil present ding ho. Naote ho, camping a um ho. Thil ka chohpeh uvin chu hi kan pe diu ban la program ang. Ti kong kimanchah uvam ti jong chu nei vet khom diu hi, tua hi step ma hi. Ka kal han tan, lunghel um lheh jing in na, i um lai ho kigel doh jat jat in. Aki nervous in, aki ang kipah in. Ma jouse hi Pathen jal ahi o. Akipah uve. Tuin aban ho chu lunglut tah le kipah tah in na ve u tin. Chulanga hi floor, first floor hi chu lunghel um e. Second floor langa kong kimanchah diu hin. Aban nei chan na ve u tin na. Okay. Tuni kong kimanchah diu hi part chomcha ding bou hin. Lunglut tah le kipah tah in um tah a, chi a pan la diu hi. Kahin ti masat pen um hi. Hi chu, lunglut lou va hile hin, pan hi, itia hung kichai ding ham hilou le, itia bei ding ham ti sei thei hi pon. Pan hi aman tam mama jing in. Chule hitabang phat pha eipeu masa jing in, Pathen loupina eipeh masa uvin. Tuni nikho, naote ho, loite ho, i kivet ma va hin. Thu i sei nom u hen lang. Amaho le kasimna chungchang uva, i tilkhou nom u, Pathen thu lam hen lang, tahsa lam hen lang le, tilkhou theina chan tilkhou u thei. Ahilou le, amaho appreciate ahilou le, ajat chom chom a i sei nom chan u, na dingin, kahin hetsah masa ding na. Ajeh chu i kiphat lam lou diu hi, hitabang phat pha hi, tukum sunga dinga hi, chai dei tan na, ina hi mo le. Kum kit lang mong kasei thei tapon, ajeh chu mi thu sei thei pon. Kum kit langa chu, itiem khat na, hiche phat mai i ga mu uva jong le, keiho la chu ajeh nei, ko ban um mai thei tan na. Ha ga ha kiem, ha ha le, ha yan le, i mu sok in tin, lunglut nau, la kala i mu lung sok. Itiem khat le, i sa pan, Eng check jel mo. Khat le khat le kan imu dei jo loi deo, ni bang ja ve le kan imu dei le. Mo tong lu da. Kei ka nang lu lam le lo kei kai. Loi deo ban ma sama an dei mo. Kei le. Kei le sama. Kei camping kha le khalam. Lekha lam a nom kasa pa, amo kum a nom. Kati jeh pen chu, bang hi, loi dia nom lou sa le mo chu. Banga camping khop ti vel in lam chi di dan mo boipi. Tamtah um ahi chu. Le, bang hi kei kha le hun lai kha chu, kilom lam a nom sa lou le le. Banga camping bon ni vel, hilou le, jing vel a hi gel kit le. Ajo school kom vel, tung vak vel nai ho vel le. Lunghel na ding ho na jo. Kimat dan ho kha. Bang hi, thohak sa mama le le. Khat i dam sung, i masang hi anomna hi a. Nomna i masa ta hi le, masang haksa hi jeh in. Achang le haksa mai thei a. Chule tukum a camping a um, anaote ho jouse jong Pakai. Boina jat chom chom ho khun ana chom khan a, tunia hiche lai mun a camping a aum niu vang pat a, tuni chan a damsel a na koi jing jong um a kipa thu kahin sei uvin ahi. Pakai Pathen hepa, tunin tahsa dammona khat le ni jong nei mai thei u ahi. Hijongle nangin tahsa dammona ho a kon a adam theina diuvin jong kahin taopeh uvin ahi. Chule, hitia chu lungthim a kon a asuboi thei ho jat chom chom ho a kon a aum a jongle nangin hiche jouse a kon a jong nahin chom khan ding jong kahin taopeh uvin ahi. Proverb bung 16 chang 3. Nabolna toh jong chu Pakai apedoh jingin, chutile nathilbol naboncha lou jing ding ahi. Proverb bung 16 chang 3. Ni pao khat vei sim kit nge. Proverb chapter 16, verse 3. Commit your work to the Lord, and your plans will be established. Proverbs chapter 16, verse 3. Pathen in mi bonchauva ding phatthei boh piu hen lang. Adehset a tukum a camping a um ho a ding phatthei boh pi tau hen. Amen. Hichea kahin seinom, sot lou ding. Khat le ni bou kahin sei a kahin sei ding ding. Hichu lunglut tah in ngai uvin lang. Chule thusim nauva jong kithopi mama diu ahi ti chu kinepna lentah nei puma kahin sei ding tin. Hichea kona mudoh thei chu ipi ham tia ahile, mihem ihiuvin, leiset a hing nalai uvin, inu le ipa te hon doulupi pen a inei u, eiho ihiuvin. Tunin, mi mantam ihiuvin, imantam nau hi kihet cheh utin. Tuna lekha lai a isim u hi, amo sim sim ihipouvin. Khonunga iti, vaso thei ham ti, tutup ni puma hi lekha sim ihiuvin. Ding tu keiho uvin jong, in langa ho, Ka chapa hi adamna diu, ka chanu hi adam jingna diu, alekha simna ipi ati dem, ahilouleh akimanchah nauva hin, ipi ti hinkho man diu ham tia hi, lungkham tah a hinkho man uva, eiho hi, damsel a in nam, tia hi, eihi gel jing uvin, hichu chu geldoh jing pumin lekha sim jing uvin, tunin, jou a, loite hon ahin sei jouse chu chu kan man se ding ahi a, hiche lama chun hung tapong katin, tuni lekha simna ding uva hin ipi ipi hi bol ngai uvem ti hi khat le ni kahin sei ding ahi. Lekha isimna ding uva hin amasapen in thil dang, thil dang jong kati poi. Pathen hi sumil pou te ti hi, kasei nom mama jing in ajeh chu Pathen umlou a hi ilolhin lou diu ahin. Tunin lekha isim kon uva ahile Bible at least chapter khat beh ahilouleh verse khat beh ho sim u tin. Abana lekha sim diu ahin. Ilekha simnau uva chu ichan khat a lunglutna hung kibe intin, thanopna hung kibe intin, chuti ahile ihet theilou pau vang chu ihet theinau vang kibe e ti hi kaseidoh nom in. Tunia isei ho hi, itahsan uva le ichung uva hi thilpha ding e ti chu kasei nom intin. Chule anina hin, akhatna chu Pathen ihet diu, Pathen igin diu ti chu achomlam ma kasei intin. Chule anina hin, tukum a teachers ahilouleh warden inei ho, Sir Sang hi hin, Miss Pui hi hin, chule Miss Chong hi hin, sorry, Madam Chong hi hin, amaho jouse hi, ija diu kadei mama jing na, hichu, Bible in, lan jong asei in, sanga le jo ija ahile, ilolhin ding ahi, seipeh uvin. Hijeh chun, ilolhin theina diu va chu, isanga le jo, laiya iumnauva, laiya naumnauva hi, inu ipa, ahilou ahile, nakip nagel thei u, nagel u naseilhah theinau chu, Sir Sang ahin, Miss nu hin, Madam nu hin, amaho thum koma hin nalunggel ho sei jiu vin lang, jachat jiu vin lang, khat lam jiu vin lang, nu le pa bang gel u vin lang, nadei nangei u chu sei jiu vin lang, hiti chun, nalungthim u chu hung kipah intin, hiche lai naumnau jong hi, nalungmon diu ahi. Ahinla, nalunggel ho chu nasei lou uva, nalungthim uva chu napuh puh jing uva le vang chu, nalekha sim u vang chu, ahin suboi ding, ahilou ahile, lekha nasimnau uva chu, lolhinna namu thei uve. Hijeh chun lolhinna namu theina diu va chu, laiya, kahin sei ho, warden te ho hi, lungset tah in, tuni nagel in, naote ho kahin thum uvin, respect in, ani ja ni teu vin lang. Ajeh chu, naja lou uva ahile, tia kasei, nalou lou. Nge, teachers, ahilou le warden khat in naja lou chun, phat khat le asei thei jong um intin, phat khat le eiho dinga phatchom tahtah, ihinkho kidodohna, ilekha simnau uva, ichan khat a phatchomna ahin seidoh thei uve. Imi nalai uvin, sei thei bol thei jong nei uve, hijongle hiche chu nangho jong hethem jiu vin lang, hiti chun, kingailu tah in, hiti chun respect jong, respect pe jing leu chun, ikinu chu respect ahin na, respect pe jing pou le, Pathen in lolhinna, ilekha simnau ahin pe diu ahi, ti chu kasei nom in, athumna chun, hiche laiya nangho naumnau uva hin, numei ho jong namu uvin, pasal ho jong namu uvin. Hiche naumnau uva hin, khat le khat kingailu uvin lang, Sir Sang jong asei ni ding katahsan in, khat le khat kingailu jing uvin lang. Ajeh chu, ipi tabang hinkho situation natu ham, natu diu ham ti hi sei thei poi. Hijeh chun, tuni nikho laiya um ho hi ga kile leu chun, you may be all complete now, ahivanga chu jing nikho, thai nikho khat le chun, naloi ho khat le ni jong in a um mai thei na, ui ni jat chom chom jat kisei thei lou in. Hijeh chun hiche lai, naumna sung uva hin, kingailu tah in um jiu vin lang, mi min koi sei thei ahipoi. Jing le thai jong, kidammo thei, kithei in. Hijeh chun, lai naum sung uva hin, khat le khat kingailu uvin lang, adammo vei sem jongle, bu le me ho, kidoppi thei, kidoppi utin, aban le, tui ho, angaichat u le tui ho, thaopi utin, lonsah utin. Insung bangin um uvin lang, kingailu jing uvin lang. Asanga tah loi, loi ti mai le, he u ham, he nao ham, ti thei ham na. Ahilou le, sanga neo jo hong chu, itia chu, chuti bang ma chu ni na chu, ki respect tu del del a, itia chu ini khom, ini thei nei jong le, khat le khat ga share tu jiu uvin lang. Hiti chun, um khom jing leu chun, nangho dia jong, hiche lai camping naumnau uva hi, lungmonna, lhamonna, nang nanei diu, nakipah diu, achaina le, lolhinna nahin mu diu, ti chu kasei nom in tin. Chule, achaina penpen a kasei nom khat um in. Kei hi ma bang uvin. Khatvei loi te ho jong hung lui jing khut ba bi bi na. chu, batch dang ho khu ga ve leu chun, agei um ma le, kiphat lama in langa kile um je ta na. Keiho batch hi, akiphat, chu na kong gei vang uvin, kisei da, bui hi, bui pum pum a kong u hi le, chu mu, ka bui na chung chu lo a. Ya kong lu pau hi, batch dang ho khu na mu lo vei chu na. Hichu achung uva kipa thu sei uvin. Seima bang in achaina hin sei ta katin. Achaina pen a kasei nom chu, kei hi kum ni camping a kana um in chu lai ahi. Hiche a mun a hi, kei kasei nom chu ahile, tuni nikho hi, nangho hi, camping a na um nauva hin, kasei thei poi na, kasei thei poi. Hiche exam nahin bolna diuva hi, tuni nikho hi, ha gunchu tah nasim mai thei, lunglut tah nasim mai thei. Ahilou ahile, Pathen koma jong nahi thei nachan a, jingkah nilhah sun ahilou le, namut ahilou le, naneh put ti kon hijongle, taona naman mai thei, Pathen a jong nahat mai thei, lekha lama jong nakihambol mai thei, naloi ho imut nunga jong, extra time na, loi ho mut nunga jong vang lekha nakisim ji. Hichu, pan gunchu tah a, naloi ho sanga chu extraordinary a thil nabol mai thei, um jong um thei na, um ding mong e choi. Hijongle, pen a hitabang mi nei, mi na chung chon a jong, nang lolhin lal kha le, tia kasei e, tia lo chu, mana lam teo. Na lolhin mai thei, na lolhin lal kha jongle, Pathen in, kei a dinga, ahoi jo, apha jo, kahinkho dinga, eiboipi e, tin la u tin. Do not give up na. Give up bol hih uvin lang, camping a hung um thei a, hung um kit uvin lang, kum ni hihen lang, kum thum hihen lang, kum li hihen lang, kum nga hihen lang, um uvin na. I'm sure. Tabang chu, a um thei thei diu e. Min ku e, igel sanga hoi jong sai kum ni e, kei jong, kum ni ko min. Hiche kum ni kom jou ahin, akum ni a jong chun, Pathen in, kei a dinga, apha jo, ahoi jo, eiboipi ho tahtah hi seilou in kanei in. Tunin sei jongle, kasei chim lou ding, kasei jou lou ding. Sir Sangkom jong ka share jin, phatchomna ho lou le, kum ni, ani vei chan a hi kum a, kalungna sunga kaphatchomna ho tamtah kasei. Pathen in hiche lai mun a, eihin sol kit e ti jong. Ama koma jong, sang jong, ahet lai ding a katahsan in. Ama koma jong kahin ha sei jin. Hiche ma koma jong nangho jong kasei banga kache le dia kahin sei jin jong. Tunin nalolhin lang vei thei jongle, lungneo hih uvin lang, camping kasei ma chu ni vei thum vei, um thei jongle, um kit uvin lang. Lekha hi, lolhin teitei ding isim u tin, mo sim sim pou tin. Lolhin teitei ding isim u tin. Adehset a tulai dan a hi, Meitei te toh gal inei uvin. Meitei te jong ichan ham khat a education na hambol u ahi. Eiho jong ikihambol ding u, khonunga khompi, inam sung uva dinga khompi hiu tin. Tunin, hiche, ikhompi hinau hi, kilangdoh sah u tin, jai taona kahin lang banga chun. Tunin, gam le nam a dia kineppi uvin. Tunia eiho inkoten nei kineppi uvin, ijat ho nei kineppi uvin. Hijeh chun, khonung le gam le nam a dinga, tunia lekha isim nauva hi, numei langa ban jong nurse jong nei mai thei u, doctor jong hung kai mai thei u, thei u khat ding le, sir, sir, madam, madam jong hung ti mai thei u na. Ahilou le miss dang respect tah a, eiho tunin le senior hijongle, eiho chu jabol pa kan nei mai thei u. Tunin hiche chu, ngal a long be jing na, kan kineppi be jing uvin, lekha simna vang bol chu na. Sir ho ban chu IPS jong hung hi mai thei u na. IAS jong hung hi mai thei u. Tunin, la hin, genthei kisau uvin lang hijongle chun, nu ka la hung lolhin diu hin. Proverb khat kisei kate na. Genthei na lou le, lolhin na um poi. Chu, sei na sei poi he. Tunin, prize ke, prize ke ti e. Hello guys, tuin kahung kichai tauvin. Kimanchah nau nom lheh jeng e. The only reason why I'm sitting right now is because I want to have a vote of thanks. Your seniors today, they come here, they come motivate you, share their experience, and pray for you, and much more. And they also even, I mean, they don't even come empty-handed. They also bought us a lot of things, right? Yes. And vegetables and stuff. So, for all those reasons, for the sake of your juniors, I would like to say a word or two. I want to appreciate you all for arranging all these kinds of things, arranging all these programs. I forgot something again. Oh, shit. Say again for me, I guess. once more. I hope. Okay. Once again, thank you all for arranging all this. And if I, out of experience, when the outgoing students, whenever they come for visiting the juniors, they are very few in numbers, but your batch, you are not complete, I know, but majority of you could make it. I can see that there is unity among you. I can see that you are, you know, you are respecting each other opinions, and that most of you could make it to come here. Ka room u ni va tau te. Nang lut lou. Tu ka mam ho. Ka nau te ho. Room ka view te ho. Lung halom he jing e, camping um lai a, ka lupna ho. Ngo, i na lupna ho, van numei ho, numei. Ka lup numei ho, um lai a. Numei ho room na. As. Tla he, numei ho room hi dan e te tu kum. Kum a chu pasal ho room hi. Khabe, khabe, khabe. Ka kap le leng nge. Hung ta, hung ta, hung ta, ni ja nung le. Michael he, Michael. Kei boi, Michael. Oh, kei boi, mai boi. Vlog ka bol u he, vlog. Anumi, numi. Asung hi blur thim e na. Camera fu jap lou ji jong hin tin. Palang ho na view te na. Anumi, numi. Lai sar sang, sang lupna. Hei, numi. Chila hi achung pen pen a he, chung pen pen a. Chung pen pen. Miss, Miss, this side, girls' room now, is it? No, here. Here? Yeah. Then I saw some girls inside here. Yeah, some of them sleep there because they're more in number. Oh, okay, okay. Miss, I don't know, Miss, can we visit here? Yeah. Okay, okay. Kim! Oh. Na room ni um jin khat na vacate u te na. Room khat pen. Miss, fruit, fruit. Very satisfied. Oh, but okay, don't take me home. Chulai hi. Mi ho hi, ni khat tam jep jiu va hi. Room nia kikhen u ahitai na, room nia. Chulai hi room khat chu hin, smart thet na. Mo jong lekha sim sim u hen lang. Hung lolhing u hen o, ti chu ga sei nom u he. Guys, tua hi, ka loipa nao jom to. Camping a ka kimu uvin. Anom e na. Camping um lai lung halom e na. Nei geldoh ji tho a. Laiya bata. Kung a lina lina ni khom lai chu na. Ni laiya. Chu chu geldoh min no ni lou diu e na. Keini bou ka he ne na. Chu chu tan te le.